Mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 22, splikashon, parti 2. Salmo 22, manera mi a splika kaba, ta un salmo di lamento. Un persona ta sklama na Dios pa libr'é fo'i tantu miseria, fo'i tantu insulto, fo'i tormenta di palabra i akshonnan di un enemigu. Tin un enemigu ku ta proboká David ku insulto i remarkenan desagradabel i e hendenan aki ta cherchando tambe e situashon di David. Nan ta provok'é. E kos aki tambe sa pasa den nos bida diario. Awendia nos ta papia over di e palabra bullying òf nan ta plama redu destruktivo pa un hende por kai i kibra na wèrki. Kosnan di hende, kosnan di alma, kosnan di sentimentu i emoshon di hende no ta algu nobo. E no ta kambia. E tabata tei semper pasobra hende ta humano i hende ta faya i hasi kosnan fout i ta desgrasiá otro hendenan su bida. I atrabes di tempu nos por a mira esaki pasa den diferente hende su bida, kisas den bo bida tambe. Paso tin hopi hende hopi gemeen riba e mundu aki i falsu. Ainda nan ta kana rònt ku mentenan maligno pa destruí almanan di otronan. Sin sa ki daño esaki por kousa, sin sa ki daño nan ta hasi na alma di hende. Nan ta hasi hopi, pero hopi daño, i nos sa mes ku nan palabranan destruktivo i akshonnan ta destruí bida i alma di hende. Pasobra ora un hende hasi bo daño, e kos aki por kue rais den bo alma. E por hasi hopi, pero hopi doló, i e ta keda tormentá bo, i e ta keda kana ku bo te ora bo abo mes bisa ta basta. Anto bo laga lòs. Bo laga bai i laga Dios deal ku e situashon. Hopi biaha e yunan di e tipo di hendenan aki ta imitá e manera di biba aki. Te ora e Palabra di Dios ta yega serka dje i ta transformá su bida, e ta konosé Hesus, e ke sigui Hesus, òf te ora e mes skohe ku e no ke di ta di tal forma asina i e ripará ku e kos aki no ta bon pa hasi. I e ora ei e ta skohe un otro manera di biba, un otro lifestyle. Mi ta enkurashá tur hende ku wak, analisá i wak bo kurason. Unda bo tin e verdrietnan ku hende a hasi bo, anto purba di laga lòs. Paso e hende mes no sa mihó. E no kenosé Kristu, e no sa ku tin un mihó bida, e no sa ku tin un bida nobo den Dios, e no sa, e no sa, e no sa. Anto tin bia nos ta bisa sí, pero e mester sa mihó. Niun hende por ta no a siñ'é. Niun hende por ta no a splik'é. Niun hende por ta no a bis'é kuantu daño e kosnan aki ta hasi ku alma di hende. Pasobra si un hende ta konsiente ku e ta hasi daño, anto eri ta mal ehèmpel i malu mes e tin ta biba den dje. Pero si un hende no ta konsiente di esaki, ta importante pa nos sigui papia di e amor di Dios, sigui papia di e miserikordia di Dios, sigui papia di e grasia di Dios, pa e hende por komprondé ku mundu Dios a krea pa asina ei tur hende por ta felis, pa e tambe por haña e felisidat aki i pa tur hende riba e mundu aki por ta felis. Enjoy the journey!